السلام عليكم ورحمة الله الناس دوزيام اني باك ان شاء الله جيناكم في هاد لا فيديو باش غادي نخدمو معكم واحد ليكزارسيس كونسيرنون لا ريزولوسيون دي زيكواسيون اللي كيكون فيهم لا راسين انيم. دونك ان شاء الله في هاد لا فيديو غادي نخدمو واحد لي 3 زيكزامبل. دونك نبداو بهاد لا بروميير ايكواسيون 125 بلس اكس اس 3 ايكال 0. دونك غادي نحاولوا نديروا لا ريزولوسيون، ولكن كاين بزاف ديال التلامذ اللي شنو كيديروا كيمشيو ديريكت يقلبوا على لي سوليوشن. الوغ سو كي فو علاش قبل ما نمشي نقلب انا على لي سوليوشن خصني ضروري نعرف مجال تعريف هاد المعادله هادي، يعني انني كنعتبر هادي سو فورم دين فونكسيون وكنمشي نقلب لها على مجال التعريف. علاش كنديروا هاد ليطاب؟ باسكو كاينين بعض لي زيكواسيون في لا ريزولوسيون ديالهم كنلقاو مجموعه من لي سوليوشن كيخرج لي مثلا x ايكال 0 ايكال 1 ايكال 2 ايكال 3. مي انا الا جيت عوضت ب 3 ما كنلقاهاش سوليوشن. علاش؟ حيت ما غاديش نلقاها كتنتمي للدومين دو ديفينيسيون ديال ليكواسيون. دونك اول ايتاب الشباب هو انني خصني نمشي نحدد لو دومين دو ديفينيسيون. دونك نبداو دي دو او 1 نسميوه بحال هكا ايكال ار. علاش غيساوي لينا هنا في هذه الحاله ار؟ باسكو هاد ليكواسيون سو فورم دون بولينوم. داكوغ، دونك دي او 1 ايكال ار. دابا غنمشيو نديرو لا ريزولوسيون ديالنا. دونك سوا x appartient à r on 125 plus x à la puissance 3 égale 0. Ça équivalent. دونك هادي كيفاش غندير لا ريزولوسيون ديالها؟ غادي نفكركم بواحد لا بروبريتي كنا قريناها. سي a à la puissance 3 plus b à la puissance 3 égale a plus b facteur a au carré moins ab plus b au carré. Donc ça c'est une identité remarquable متطابقة هامة. كنا قريناها جو بونس في ترونكوم. داكوغ، دونك غادي نحاول نستعملها، ولكن خصني نخرج بعدا هاد لي زيكسبريسيون. دونك 125 حنا كنعرفوها هي 5 أس 3. دونك سي 5 à la puissance 3 plus x à la puissance 3 égale 0. D'accord? Alors ça équivalent. دونك في بلاصة A غادي نحط 5 وبلاصة B غادي نحط x. دونك 5 plus x facteur عاوتاني A شكون هو 5 c'est-à-dire 5 au carré c'est 25 plus pardon c'est pas plus c'est moins AB c'est-à-dire moins 5 fois x c'est-à-dire moins 5x plus B au carré c'est-à-dire plus x au carré égale 0. Donc, هنا كنوصلوا لديك la propriété A fois B égale 0, c'est-à-dire A égale 0 ou B égale 0. C'est-à-dire 5 plus x égale 0 ou x au carré moins 5x plus 25 égale 0. Donc, ça, c'est la solution, c'est évident, on a bien la solution. ولكن هنا la solution, normalement, خصني نمشي نحسب الدلتا. Donc, هنا الشباب إلا جينا نحسبوا الدلتا ديال هاد le polynôme de deuxième degré غنلقاوه inférieur strictement à 0. Et tout polynôme inférieur strictement à 0 n'admet pas de solution, c'est-à-dire cette équation n'admet pas de solution dans R. Donc équivalent, donc هاد الاحتمال هذا غنحيدو غتبقى لي هادي. donc équivalent 5 plus x égale 0. équivalent x égale moins 5. دابا ما كنجيش ديريكتومون ونقول دو لونسومبل سوليوشن سي موان 5، لا، حتى كنتاكد بلي هاد لا سوليوشن اللي خرج لي كاين في الدومين ديتود. داكوغ، لانه الا ما كانش ما غاديش نعتبرو ان سوليوشن دو ليكواسيون. دونك بويسكو الدومين ديتود سي ار et la solution c'est moins 5, alors moins 5 appartient d de 1, alors la solution S c'est moins 5. Donc on passe à la deuxième équation. La deuxième équation c'est la racine cubique de x moins 1 le tout au carré égale 2. أول حاجة toujours خصني domaine d'étude, domaine de E2 égal. هذه كنعتبرها sous forme d'une fonction، يعني أي بلاصة عندي فيها les inconnus x كنعتبرها على شكل واحد الدالة وكنخرج مجموعة التعريف ديالها. دونك بما أن عندي لا racine énième، دونك داكشي اللي وسط لا racine خصو يكون supérieur égal 0, c'est-à-dire les x dans R sachant que x moins 1 le tout au carré est supérieur ou égal à 0.
حنا شنو كنعرفوا الشباب؟ كنعرفوا بان اي حاجه او كاري دون ار elle est supérieure ou égale 0. Donc le domaine c'est R. D'accord. ولكن كون كان باغ اكزومبل عندي اكس موان زا هنا، لا هنا خصني نمشي نقلب على حلول متراجحه. مي انا كنعرف بان عندي او كاري واي حاجه غيال او كاري سي سوبيريور ايغال ار، دونك لونسومبل سي ار. داكور. Donc maintenant on passe pour la résolution de cette équation. Donc soit le x dans R, on a racine cubique de x moins 1 tout au carré égale à 2. شنو غنديرو؟ خصني نحيد لا راسين كوبيك باش نلقى إيز إكس. دونك إيكيفالون باش نحيد لا راسين كوبيك خصني ندخل à la puissance 3. C'est-à-dire racine cubique de x moins 1 tout au carré à la puissance 3 égale 2 à la puissance 3. Équivalent, donc racine cubique مع 3 غتمشي، c'est x moins 1 tout au carré égale 8. على شحال من واحد الشباب غيمشي يديفلوبي ويقول لك غتخرج لي هذه دو سو فورم x carré moins 2x plus 1 ويخرج على شكل بولينوم équation de deuxième degré. صحيحه، مي من الاحسن نتفاداو اننا نستخدموا دلتا بزاف. علاش؟ لان دلتا واحد لا ميثود اللي طويله شي شويه وكتاخذ الوقت. دونك لا ميثود انا اللي كتبان لي مناسبه هو انني غنجيب هاد الثمانيه لهنا، غتولي x moins 1 tout au carré moins 8 égale 0. وغادي نحاول نخدم بلا بروبريتي. دونك لا بروبريتي اللي غنحاول نخدم بها هي a au carré moins b au carré égale a moins b facteur a plus b. D'accord. Avec 8 هي جوج جذر جوج لو تو au carré. Donc équivalent x moins 1 tout au carré moins 2 racine 2 le tout au carré égale 0. Donc le a c'est x moins 1 et le b c'est 2 racine 2. Donc équivalent, donc a moins b c'est-à-dire x moins 1 هو a moins b c'est quoi? b c'est 2 racine 2 c'est-à-dire moins 2 racine 2. D'accord. Facteur x moins 1 هو a عاوتاني c'est x moins 1 plus b. Le b c'est 2 racine 2 c'est-à-dire plus 2 racine 2 égale 0. Donc a fois b égale 0 c'est-à-dire a égale 0 ou b égale 0 c'est-à-dire équivalent x moins 1 moins 2 racine 2 égale 0 ou x moins 1 plus 2 racine 2 égale 0. دابا غنخلي x غير في هاد الطرف وهاد الشيء غنجيبو للطرف الاخر. دونك x égale moins 1 غتولي 1 et moins 2 racine 2 plus 2 racine 2 ou le x égale هاد الشيء l'autre côté 1 moins 1 غتولي 1 plus 2 racine 2 c'est moins 2 racine 2. D'accord. Donc انا لقيت لي سوليوشن. شنو خصني ندير؟ خصني نتاكد انهم كاينين في الدومين d'étude ou pardon c'est domaine de définition de l'équation. Domaine de définition de l'équation c'est R. 1 plus 2 racine 2 1 moins 2 racine 2 dans R. Donc ça dans R et ça dans R. D'accord. Donc les solutions d'Yaouli S c'est 1 moins 2 racine 2 1 plus 2 racine 2. Donc, il reste la dernière équation, c'est la racine cubique de 1 moins racine quatrième de x sur 2 moins racine carrée de x égale 1. Donc, cette équation est peu compliquée, يعني مركبة شي شوية معقدة، ولكن راه غادي نستعملوها quelques étapes et quelques techniques وغنلقاو لي solutions. Donc, أول حاجة DE3. DE3 donc غنعتبر هذه sous forme d'une fonction ونقلب لها على الدومين دو ديفينيسيون c'est-à-dire les x dans R tel que اول حاجه كنلاحظ بانه عندي هادشي كله وسط من لا غاسين. اول حاجه بعد عندي x وسط من لا غاسين c'est-à-dire x supérieur ou égal 0. شنو اخر؟ سي 2 moins racine x خصها تكون différent de 0. et quoi d'autre? 1 moins racine x quatrième sur 2 moins racine x est le supérieur ou égal 0. Donc, le domaine de définition de l'équation, c'est les x dans R, sachant que x il est supérieur ou égal 0, et donc 2 à l'autre côté, c'est-à-dire racine x différent de 2, c'est-à-dire x différent de racine 2. D'accord? Donc, x différent de racine 2 ou x différent de moins racine 2.
D'accord? Parce que ça, c'est les solutions. Et bien sûr, 1 moins racine quatrième de x sur 2 moins racine x supérieur ou égal 0. Donc, باش نعرف l'ensemble pour cette proposition est vrai, خصني ندير واحد لو طابلو تسيني. داكوغ؟ دونك غندير واحد لو طابلو تسيني ديال هاد العجب هذا. دونك غنديرو فحال هكا. moins l'infini plus l'infini. Donc هنا c'est 1 moins racine cubique moins racine pardon quatrième de x, et ça c'est 2 moins racine x, et ça c'est le quotient 1 moins racine quatrième de x sur 2 moins racine x, et c'est x. Donc غنشوفوا لي سوليوشن فاش هادي كتنعدم. هادي نورمالمون غتنعدم في واحد. داكوغ؟ لان الا جينا درنا الحلول نتاع هاد المعادله غنرد واحد للطرف الاخر، غنرفع لكل اس 4 غتخرج لي اكس كتساوي واحد. داكوغ؟ très bien. Maintenant on va passer vers l'autre. Donc هادي déjà درنا لها la résolution ديالها، يعني فوقاش x غادي تعطينا. pardon donc باردون نو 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 هنا درنا واحد الخطا الشباب، ما ردينالوش البال. هنايا الا جينا بغينا نديرو لا ريزوليسيون خصني نرفع لو تو او كاري، سيتادير غادي نرد جوج هنايا، غتولي لي هنايا 4 سباغاسين 2. دونك سمحوا لي على هاد الغلط. دونك ici 4. داكوغ؟ دونك هادي غتنعدم في 4. داكوغ؟ دونك ça nul, et bien sûr ici ça nul. هنا هادي غتنعدم. داكوغ؟ ولكن هنا ما غتنعدمش لان غيكون الزيرو هنا ني با ديفيني اون 4. داكوغ؟ هنا ني با ديفيني اون 4. دونك لو سيني اللي غتاخد هادي سي لو سيني دو موان ا. لو سيني دو ا بويسك لو سيني دو ا سي موان، سيتادير هنا موان ا سي بلوس، وهنا غتكون موان. لو سيني ici سي ici موان ا ا، سيتادير هنا غتاخد تاني بلوس وهنا غتاخد موان. اي باردون حنا درنا عاوتاني واحد لوطخ فوط، هو انني ما خصنيش ندير موان لانفيني، خصني ندير سولمون زيرو لان عندي الغاسين اكس ماشي عندي اكس. داكوغ؟ دونك هنايا حتى هنايا غتكون، دونك هنا غندير واحد الخط، هنا غتكون موان وتا هنايا موان، وهنا واحد الخط وهنا غتكون بلوس. داكوغ؟ دونك بلوس افيك بلوس بلوس، موان افيك بلوس موان، موان افيك موان plus. Donc, l'expression elle est positive sur 0, 1, réunion 1 plus l'infini. D'accord? Donc, quel que soit, x appartient 0, 1, réunion 4 plus l'infini, parce que 4 n'est pas défini. On dit 1 moins racine quatrième de x sur 2 moins racine x supérieur ou égal 0. Alors, donc, nous avons les conditions. Donc, D de E3, je n'aurai x supérieur ou égal 0. Donc, il y a le majel. X différent à 4, 4 kharja. Et le reste, donc, c'est-à-dire 0, 1, réunion 4 plus l'infini. D'accord? Maintenant, on va passer pour la résolution. Donc, soit le x appartient 0, 1, réunion 4 plus l'infini. Qu'est-ce qu'on a? Donc on a donc racine cubique de 1 moins racine quatrième de x sur 2 moins racine x égale à 1. Équivalent, on a غنرفع كلشي أس 3. Donc غادي نحاول نزرب شوية، تعطيني 1 moins racine quatrième de x sur 2 moins racine x égale 1 à la puissance 3, c'est 1. 2 moins racine x vers l'autre côté. Donc équivalent 1 moins racine quatrième de x égale 2 moins racine x. Donc غادي نحاول هادشي كله نجيبو هنايا. دونك غتولي moins racine x نجيبها غتولي racine x moins racine quatrième de x 2 غنجيبها لنا غتولي moins 2 1 moins 2 moins 1 égale 0. هنا لو فيت باش غادي نخدم هو انني غادي ندير un peu de changement. Donc on pose غادي نبوزي t égale racine quatrième de x. D'accord? Très bien, غادي نبوزي t هو racine quatrième. دابا خصني نقلب على racine x شحال غيساوي، بويسك حنا كنعرفو بان دونك الشباب حنا كنعرفو واحد لا بروبريتي كو
racine énième de x à la puissance m كتساوي مثلا racine de n fois n prime de x à la puissance m fois غادي نحاول هادشي كله نحاول نضربو في ديك n prime. D'accord. Donc racine x راه بحال قلت racine de 2x. D'accord, d'ordre 2. بغيت نردو 4 غنضرب هنا في جوج و حتى هنا غنضرب في جوج. دونك غتولي ليا هي racine quatrième de x carré. هي racine quatrième de x le tout au carré. C'est-à-dire هذا t هو racine x quatrième, c'est-à-dire racine x هو t au carré. Donc t au carré هو racine x. Alors هاد l'expression نسميوه étoile. Donc étoile devient t au carré moins t moins a égale 0. Équation de deuxième degré en calculant delta, c'est b carré moins 4ac. C'est quoi le b? C'est moins a, le tout au carré c'est 1. Moins 4, c'est quoi a? C'est 1. C'est quoi le c? C'est moins 1 fois moins 1. Donc égal à 1 plus 4, c'est 5, strictement supérieur à 0. Donc les solutions, t1 égale. Donc t1 c'est moins b plus racine de delta sur 2a. Léa, moins b c'est moins 1 c'est 1, plus racine 5 sur 2. Et t2 égale moins b moins racine delta sur 2a qui est égal à 1 moins racine 5 sur 2. D'abord, لقينا غير t, باقي ما لقيناش x. Donc نقدروا هاد لي فالور نعوضوهم بلا racine quatrième de x, c'est-à-dire racine quatrième de x égale 1 plus racine 5 sur 2 ou racine quatrième de x égale 1 moins racine 5 sur 2. D'accord. Donc le x égale, donc غادي باش نلقى x خصنا نرفع هنايا أس 4, c'est-à-dire 1 plus racine 5 sur 2 le tout au carré, ou donc 1 moins racine, donc x égale 1 moins racine 5 sur 2 le tout au carré. دابا شنو خصني نحدد الشباب؟ خصني نعرف واش هاد جوج كاينين في الدومين ديتود ديالي. دونك شكون هو الدومين ديتود؟ سولمون لي زيليمون اللي في 0 1 واللي كاينين في 4 بلس لانفيني. داكوغ. دونك اول حاجه 1 plus racine 5 c'est supérieur à 2. Racine 5, pardon, c'est pas au carré, c'est à la puissance 4. D'accord. Racine 5 plus 1, strictement supérieur à 2. هذه معروفة. D'accord. Donc équivalent, donc racine 5, pardon, racine 5 هو اللي كبر من 2. وإلا زدناه واحد غيولي كبر من 3. D'accord. Donc إلا قسمناه على جوج, donc racine 5 plus 1 sur 2 غيولي كبر من 3 sur 2. Ça équivalent, غنضربو هنايا أس 4 غتولي جذر 5 بلس 1 على جوج à la puissance 4 supérieur 3 أس 4 هي 27 في 3 donc 25 fois 3 3 fois 7 20 3 fois 2 c'est donc على donc 71 sur 2 à la puissance 4 sur 16. دونك خصنا نحسبو هادي بلا كالكولاتريس. دونك هنا الشباب باش غنعرفو واش كيابارتيان ولا لا، حنا ماجورينا في واحد لابارتي خصني نعاود نمينوريه. انا كنعرف بلي غاسين 5 بلس 1 غيكون بيان سور انفيريور من 4. داكوغ. دونك racine 5 plus 1 ou bien inférieur à 8, pardon, c'est inférieur à 8. Donc il a قسمنا على جوج غيولي صغر ou bien نديرو غير 5. D'accord. غيولي صغر من 5 sur 2. Donc équivalent racine 5 plus 1 sur 2 à la puissance 4 réolé inférieur strictement من 5 sur 2 à la puissance 4, c'est donc 5 à la puissance 4 هي 125 fois 4 fois 5 pardon 25
5 fois 2, c'est 10, 12. 5 fois 1, 5, et ça, plus. Donc, 625 sur 2 à la puissance 4 sur 16. او بطريقه اخرى الشباب باش ما نحمقوش راسنا مع هادي غنجيبو كالكولاتريس وغنحسبو هاد لي سوليوشن شحال كيساويو لا فالور اكزاكت ونشوفو واش كينتميو هنايا او لا. دونك هادو راه خربقوني. دونك غنبداو بلا بروميير سوليوشن سي دونك 1 بلس pardon donc 1 plus racine 5 sur 2 à la puissance 4. Donc la valeur اللي عطاتنا 6.85. 6.85 كاينه في هذا المجال. دونك هاد لا سوليوشن مقبول appartient D2. بالنسبه لوطخ سوليوشن غتكون عندنا هنايا واحد الموان. دونك موان شحال غتساوي لنا؟ غتساوي لنا 0.14 كاينه في 0.1 سيتادير كاينه في دي de E3 c'est-à-dire appartient de E3. دونك كاع لي سوليوشن كاينين في الدومين دو E3. حسن من هاد لا ميثود اننا نبقاو نمشيو اونكادريوهم ونشوفو واش محصورين غنطولو بزاف. دونك لي سوليوشن ديالنا كاينين في دي دو او بار سويت غنقولو اس ايغال 1 plus racine 5 sur 2 à la puissance 4 et 1 moins racine 5 sur 2 à la puissance 4. دونك نتمنى هاد لا فيديو يكون شرحناه مزيان. تلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله مع اوتر اكزرسيس. تهلاو على خير.